e toi whaatalofa atu fo i ma atu li matu le tātou au mai mō ni fo i tu la ia ele nei avanoa ma le lau lau o te mai le atua tātou te whaaso ai ia le whingalo le atua e ala le tātou porkalame whaawawina le nei o le sona o whaamoe moi tātou porkalame lona sfumatasi nei i le kuata lona lua o le nei tausanga lua whedua sfuru mai whaamoe moi sa iei anga le leo le atua ia te utu o malava o lo maua mai le nei whaasara launga ia whaaftai mawi ia le atua i lona anga le nei whaatalofa atua ia te oe le paanga masani ia ai mai se fo i se wo o le whaatoa mai mo mai ma maua le nei whaasara launga ia whaafilo ia tu ia te oe whaafilo atu fo ia una le atua sunga ia silofau mai se fo i sunga Chris ia o lo o mātou whaatau tai atua tātou porkalame nei i lewa yaso ma lewa yaso ia masani lava tātou sa ili le atua e le ngata e mafuta mai le whaasoa ia e whaapea foi i lau whaafonga whita mai mo mai lau whai tātou talo whaaftaita mai lau fionga whaaftai le avanoa mai ni lau lau o mātou maua ia e whaamanuia mai o mātou manatu mafufonga ia whaauina ma whaapayaina ia whaapea naona manino ai le momoli natu o lau finangalo i so se tasi o lo maua le nei whaasara launga whaarenganga ia vi ia i lau fio ono Iesu. Amen. Ia, o le tātou autu o le porkalame nei le sona sumatasi u whautuina whaapea o le tuspa ia ma waloanga. Le ua umona tātou wa ai i le tūlanga o le whaawai o le tuspa ia po o le tusi a mata, tusi o kenese. O lo o tātou wa ai ai ma pae mai ai i le whaawai o le taitununga ma o onga autu o le tuspa ia. Pita i o le si vaenga tā ua lea ese le tā ua i le tuspa ia. O le vaenga whaatau i valo anga mai te lea lau tātou. Ia o mai loi valo anga pi ua whaawhinga tā le. E ngase ia le iste ngati ngama au ngata e su e la fionga le atua. Ia e whaaftai le atua. E manino pela na fionga. Mai le se mea tātou te au ngata e su e la fionga le atua. Pea o mai vaenga tā ua le. Lea ngol vaenga no valo anga. O se vaenga silio na tā ua. Silio no tā ua le wha mai ia le auna le apostolo le atua. O le upo e siro na mausali. E mausali. Au a fo i. Pau ale o le mea le mwhai e tangata no whai. O le vavalo i se mea mwhaatau nu. E na o le atua e toa tasi mwhai ona i whai o le mea na. Nea lala tātou si i tātou tātou noa. Ia i vaenga patino lawa. O le malama ma le tau mwhai e wha matala valo anga. Ma whaawinga ina valo anga i tono la fionga le atua. Wai le tasi fo nei o vaenga o tofu o tangata malana whaawinga ina fo. Ia. Ia e tā ua tele la tātou whaasoa. Ia. Lau sunga Christian whena e sau noa i tātou mau au tū nā tani anu varu fo i pasuma le whaa. Ia manisi vaenga tā ua le amatanga o tātou whaasoa. Ia. O valo anga o le 30% o le tuspa ia. So e a fo e lo ai e tā ua tele peo isi tātou whaasoa le umawai atua. E a fo e lo le tā ua o vaenga o le tuspa ia pe a ona toi whaamatala ma toi whaamatala whaafia. On tātou lo le e whaamamafaso ona e tā ua tele. So a fua fo ilai i meo valo anga. Ia a 30% o le tuspa ia e a fo o valo anga. Ia e tau mai e tā ua tele. O le tā ua pitisiri lan tā ua le i mo tātou i le tātou suenga nei ma le tātou kuata nei ma le vaitemi nei o tātou ia. O na o valo anga e tātou te ilo ai po o ai lo tātou ingoa. E tātou te ilo ai po o ai tātou. E le ngata lina. Ai tātou te ilo ai po i po la tātou ngaluenga po la tātou tofi. So i le fufuanga ai o le whaoltanga. Ia ma le tūlanga o le tuspa ia. Ia o tātou whaamautuina mai le tātou whaasoa o mawai nei kuata. O le tuspa ia o a fionga tō tino lava o tulei mai ia le atua lava ia. I lona afufonga. Ia i au ngā tupulanga e fia ma whaailoa mai e lona whina ngalo mōle tangata. E tusai ma le ngaluenga na ia whai ai tātou mai lamtanga. Se io a il whai unga il teimi e toi whaafowere. So il vaenga tā ua le i mo le tātou vaiasol nei. Tātou te iloa ai.
ele i tia ia le tua le tangata e noa ma se fufuanga patino ma le maoti e whaatau anga i le tūlanga e o i le tangata. Ai na mai o upulawa ngal tusipaia o atofa ina le atua. Po o tu upo ina le atua le teimi whaapitoa. So le rau tatu loa mai tele o susu e ngole fionga le tua. E afo i fōlinga mai e ono afe tausanga ia e tuu mai le tua e whaielinga nuenga o le angasala. Ono le alofa tu no le tua. Awa ana le alofa le tua e tātou. E tuu a le tua tātou se io a na tua lipi uma tātou le wha umtianga o le ngā nuenga le angasala awa e le malolo. O le angasala e le maona. Ono le angasala e manatu wha pito. O lona wha moe mo longa wha vai na ia wha umutia me uma e tau iai pe sau i o nala. Ona langa o ia ia manatu wha pito e na o ia e tau. Ai leihisi me tau. Ai fina ngalo le atua. O le afo o leihisi afo e whawhea ngai ma le manatu wha pito laia. O le alofa. Le alofa o le atua e le atua tātou ina ia whawhanoina tātou e le angasala. E pe ona manao e le angasala. So o le memu mua la o le ngole e taun tātou on tātou maua mai le tuspa ia e tātou te maua mai valo anga e tau e tātou o tātou o keusiano. Tātou o keusiano. O tātou ngā luenga e taun tātou malamalama e mai upui o le fionga le tua tātou maua mai valo anga. O tātou o lo iai le au angel toto. So vaenga ia. Tāua mo tātou leso mo tātou susu engo le e afo e aunga i le tātou tau whainga. Le lau tātou mawela vanua tātou susu ina. Awai o valo anga nei le sa wel tātou mau au tū le. Le e afo e whamatala mai e le susu ina o valo anga. Po o ai ia tātou nei e tuu mai e le tua whiau lea. So o tātou mau tū le on whapea mai le o ia te au se ia atoa whiawhi mata o e lua awhi man tolu se lau. On whapa e ina i lea o le malu. Ia e whasim tonua ngā i valo anga o aso o le iunga. Le i tātou mau au tū lea. Ia le lau tātou whaso ai fwoi. Le mai aso. Amen. Ia, ma nei te lele, wala maulea e pi fōringa mau o le valo anga bitu isini leo na umi, nona valo e ina o le umi o aso, specific lava aso. Ia mau te tari tonu o se valo anga tā ua mo tātou tangata ki usiano maso le unga. Ia, le ala tātou amata i le whaasoaso ino le tātou maenga te itasi, e le ia le whai o lea ia whaingofia mo le whaafonga fo al tātou whaafonga. E lo sunga si le whau o le ale whamtala ino tūlanga o le metotia. Ia po o le awala o loo whaonga ina e tātou a isi awala o le loo whaonga isi fo i usoa ke orisiano. I le whamtala ino nino walanga. Le whaftai. O le vāinga mo na le tātou le sona whai mailo na whaunutala. O le tala whaasolopito ma le waloanga. O le fesili le tau mana tunatu iai. O le ale mea ta o le valonga. A o fea le mea e mauhai. A o fea fo i le taimina a matai. Ia te le lola iai ai lau so e ma lau fai tau le tuspaia. O le tuspaia le ala fo i le ale fai mai o le whaubinga ina le tuspaia. O le tuspaia ana mauhai le mea ta o le ulua i valonga. O le fesili o aina fai le mea ta o le ulua i valonga. O le tali o le atua. Ina uanga sala lo le tangata ua tupu le whaale la vele vāo le tua mal tangata. Whai lo le ulua i vāloa. Whai mai lo le tua o le a whanau le tama. Na te tu i momo le ulua le ngata lea. Na wha seina le tangata. Le ulua i vāloa anga ia te ula mala ua wa ai le mele ta o le vāloa anga. Tu sa oni fola folanga. E wa ai anga i luma. E iei le taimi e wha taunu inai. Peilau na ta ua le sunga samana. Na o le atua na te whain mele. E valo ia, e valo le atua le meo le atupu, e whaatau nuu fo i le taimi le atupu. Le ala pela na ufai ato lo i valo angan na le tu spaia. Wa umalana tau nuu. Le ana o al taimi na whanau mai, le tama na whanau mai ale tamai. Le taimi na mutu, ato whaina le atua le i valo angan na whaia le atua. A le lau tātoi, ave tātou e tu spaia, mana whaamtala ina il mele, i le tusi leo tāniel. Tusi lo tani elu o le tusi pei o le fai mai si ta ngata e fōlinga o se tusi
e fōringa na ni mea uni tala fa ngongo fo ilele ia e peita ile ai manino tu spa il tato su ina mal fa winga ino tu spa ile il tato le sono portal nei le o tato manino e pela ma o tula ile le valo anga le o ila le tala fa solo pito le tau va ila ia o le ale fe so tai po le ale fa ia le tala fa solo pito mal valo le ale so tai fa mai lole o le wala le fa nga ina ni le calcias fitu e so ina le me ta o valo anga o tu spa ia e ta o le historism ia pe tai folinga o le fa matala ia onga fa folinga fa penga un tato va vai lole tu silo tani lu le o to ave tato ia i le valo anga le o le tala fa solo pito mai o ma lo le lo langina o mai le tua ia tani lu e mai le taimi o tani lu e o lava ile unga le to e fio mai o Yesu o le valo anga le na ave le mele le sponsata o le sunga le ia tapoi o le valo anga pito i umila lua afe tolu se lau afiafi mataiao tato wolole per famtala tato le to e famtala nga skelu mal teu ten nome o le aso tasi e tu sa male afet o le afet tau sanga tu sa male aso tasi tato welo le lua afe le fa winga ina o le lua afe famtala na fa winga ina na le fa winga ina famtala ele kalesias fitul valo angale o le lua afe afiafi mataiao le fiafi mataiao le aso tasi tu sa male famtala nga tu so kenese le sa tato ia aso la tasi na lua afe la tolu se lau tai afiafi mataiao le lua afe tolu se lau aso ien tu lole le fa valo anga le lua afe tolu se lau tau sanga le alan fa amatalo le ta toyole tanielu lua la ye tanielu lua le miti ai anem kanesa ia tala mala malama o manino foi mo foi tatu suina le miti anem kanesa ele tupua le na fa amatala lole tanielu ye o le uru aulo o le amatanga le amata mai il taimi le ai loe le tua ai fa ia tani lu ta ia o le valo anga le o le wa mata i a fisila pe na e wa mata i il valo anga le taimi le mele ta ole le valo anga le mo taimi le unga wa pe na fa ia tu le valo anga na ave le taimi fa na mo Yesu le fa mo Yesu o malole fa na mo Yesu wa le valo anga le mai le taimi le o Yesu se ia o le taimi le unga le la na ave ia tani lu le e fa mtalaina o le miti le tala fa solo pitole o le lalo langi pe on tato taua e ana le entus po ia le se tala fa solo pito o le fa maoninga la le o le tala fa solo pito le lalo langi o le e tu fa tasi e le tu i ma le tala fa solo pito le fa o le tanga o tangata le au mai il valonga le e atanielu il valonga le temi o tanielu ia bela melna le to le ia tatu le ia tatu temi ai o le fa mtalanga la na le Daniel lua fai mai ai o le aulo o ene kanesa o fa solo ai lalo i tau amu fata o me time persia le al tal mal o ma so mai ma eleni lo na fa o malo roma le malo ale na roma toso mai ai se o me ta o le roma o ma le roma fa pau ai o le roma lotu tu fa se o ai le termine tato ia ta o sole se o ai le to e fio mai o Yesu le malo muli malo pastai pe le tau te lo le tau le tato fa so nei wai o fa aftai o lo tato o le tato ia si o le tal fa so pito le tato lama fa ai o le porca la mele tua a wai e to te le lo tato ia se te mo le un pan tato le lo e ni val au fa pe amen ia ai fa aftai fu le tua mo tato termine o ye termine a wa le tato tato wa o ina nei la ia le umio valo anga nei ma tato wa ai le termine mata mai ia mar fa tonu ina ti tono o le o taimi e ta mai tonu i le wa fe to se to sanga wa le wa uma te van fa ia wa te me Yesu ma te me Danielu ma la wa apostolo te lo la to le taita ia manino ile lua fe tau se tu sanga le a tato amen ya me la le te lo ta u le metotia le fa nga pe no so no silfa le fa nga tato wa isi misalo e tolu ia metotia the main methods of prophetic interpretation tolu ole preterist pretericism ya va nga le te tonu no fa tonu te lo valo anga ile il termine Roma
mai wa umai na ya kai sala ma ila tona ia le fa to no ine no ni foi titi ia o le vaenga lona duo le futurism po ila to manatu o le tele valo anga ni fa to atupu lumana ia mata to la le tantonu o fa to no ino valo anga nen fa to no mai ai tono tala fa so e mai o lo tatu anga ia fo ina fa to no ia ni so vaenga to o valo anga ani atua ia le wa mai ele vaenga le o le tala fa so pito ia po o le fa winga ino le o valo anga ia ma le fa de tonga i mea sa tupu tala fa so pito ia le la tatu anga ia tu le vaenga le e relate tale ne tau pa ia sa no nga so nga sil fa o le mele ta o le tu la fono le o le aso ma tu sanga e so no nga vaenga le wa e stanga te no fa tu sai ia aso la ta ma tu spai pe la tu sile o ke neselom ta mo ele o fa te taunga na o le principal le por tu la fono le o tu la fono ia na valo anga e fa tau ye lo so kus o afo o aso fa valo anga ye fa vai mai le i tu singo tu spe wa le meta ona le tate fia fa manino le tato fa so o le tato te fa wa wina le manui o nga luenga na amata ile atua ile kalisia ke visiano mai le temi o lona amatanga se yo mai le temi ne tato ia me se ale vai tau le e foi e tu lai mai ia la foi fatto nuingo o valo anga ia il tal fa solo pito le kalisia ke visiano mai temi Jesus e yo mai temi no tato ia ina ia tato mo waile awa o me ia tato no I o me na tato maua mai tua o tausanga e fia mata mai sao leta no tato I tupulanga leta o tato o le Reformation o le fana o mai le o le Ecclesia Protestano ina ia tau ia tato fa so ina ia o ne esi o tato e fa ngaloina ia o tato amatanga awa tato mo tato o Kevsiano longo luo tato o Kevsiano a sofitu o to e fio mai o tato o le tala fa so pito le e tau ai le ia le fa maoninga o afionga le tua mai le tu spaia ona langa e o ngatasi e valo anga o tu spaia male mal fa so longa le o tala fa so pito le o soifuanga male o lo tangata le la langi so e tau te le vainga na mo tato le e le vea ile le tūlanga le tatu tal noa nei e pēla o le whaamtaleina e afo e le au su o le teimila le o toi fota inga ia le tuspai awa e whaamatala le tuspai la tau ia le ia le whaawinganga ma le whaamataleina ma le whaaliwinga o winga o upo le tuspai e le tau e te le tau alu fuasu e mela le whaonga e Tanielu ma Ioane le tusi o Tanielu ma tusi o whaalinga le i afo i metotia ia e tatu tal noa e tāua mo tātou ina ia tātou iloa ele tāua telu o le afo o le tātou iloa fai tau tuspaia ma whaamatala ele tuspaia la tau ia le whaawinganga o na tustusinga ma na whaamaumaunga te inai tātou wai tātou tele iloanga e tātou tele mwhain tātou iloa po wheo o tātou iai e tusai ma waloanga o le tuspaia pe ana whaapea ele e whaatitaua ma whaafitau ia le atua waloanga la e il tala whaasolo pito whaasolo o le laro langi e pei ona mua isi lo fia ele atua pe on tatou loa mai lai I le Tanielu le lua le tatou tal noai nei ama Tanielu fitu ma Tanielu valu o whaataatia mai ele atua le whaangasolonga o le tala whaasolo pito o le laro langi ia I ona whainga malo ma le ma le ngasolonga o le soifuanga o le tangata soifua I ona lava ngai oinga mo na manatu mo na taufi e whaatau anga ilona lumanai e whaafia ngai ma le silfia le tua lai mai le tua e le whaapena e whaapea o lai manatu tātou ia pe o manatu nge pka nesa o e le se iunga o lo malo whaise tupua au lo atoa o le whaia la ngā me o lulu le ai le o lulu o le mea atoa e taua I lofi vai e aulo o le finangaro le tua la ta mai le ai o e ngaka o I o le ulu oi uma o e so o leisi ia o na pauaila I o
o le afo o le tala anga o le tangata soifua e pe ona whamatala le tusi pai, whamatala mai le atua ia tātou. Ana le aila le su e ina e afo e tua apo o tamā o le whatu tuanga mai le teimi la ea. O waloanga ia malato maua mai ia tapasa ia po tu la fono ia mo le whaaliwinga o waloanga. Se manua tātou te le mwhai, tātou iloma, tātou mautinoa, o tātou lewa i. O tātou e alanga i langa on tātou iloma, tātou mai o. On tātou iloa lea, o le whaasolonga na, le whaasolo mai, ma whaamtala mai lea. Tua so ao la ele, il whaamtalanga o meo waloanga. Ia, ia vaenga whaapitoa la i tutonu o tustusinga la ea. Na maua mai te mila na leina, na mwhain tātou, on tātou maua mamlamanga, e whaatau la melo tausanga maleaso. Awa o waloanga umaia. E afo e whaavai lungo le meo o le teimi. So se waloanga ai elo le teimi. So o le tu teimi inga o le waloanga le alein tāua le tātou mamlamanga. So o le susu ina la o waloanga pe on tātou waaile. I afo i waloanga i e whaongai i tono le tanielu ma le whaalinga. O lo tau mai e vai ngā teimi e afo e whaonga ai mo meo aso. Ia o le aso la e pe on tātou iloa o le aso ai e tasi le aso. Ia e no ua su e ia fo i waloanga nei ma e tua a o le whaatu tuanga fo i lea mai le teimi lai. On lato iloa i lai. E afo e le whetau i le. E le whetau i le afo i le waloanga. Pe awa pe e tau whaatustusa le waloanga i tal whaasolpito o langa o le whaavaela e o le whaamtaleino waloanga e tusai ma le tuspaia e o ngatasi waloanga ma le tala whaasolpito. E le pe o le vaenga leo tatu ta ua o le vaenga lato ave esea le waloanga mai le tala whaasolpito au lato tuu le waloanga. Whawhau i vaenga taitasi. Ia, o ave le waloanga tuu mai o i le amatanga i pe ave le waloanga tuu mai o le whaiunga. Ai tiai ato le tala whaasolpito. Ia o tātou la e le ai o le susuenga lea tātou e tal tātou e o whaatasi le ia waloanga le tua. Ia male sabalinga o afo i o talaanga whaasolpito o soifuanga o tangata. So le tulafona na le mo e tātou me le numero suma le whaawe upo tol wha. Ma le eskielu e whaawe upo e ono. E whaavai la ia le whaaliunga na o aso matausanga i le tulafona na mai na pe on whai e le atua. Le whaongai e tātou le talafo i le afo i le whanaunga Israelu no ua taunuu mai le afo i le tua oi makanana. Ian whatu leo le tua e vai nuu ai no manao nuu e whapesi mato e vai pe al nuu mato mai le tau mai. E no le ai fo i mai whai li poti e. Ma ngai nuu ai whai asi te leo tangata. Ia matupu e rola ia lato wha le tonu ma lato le ngā wai e ustai le tua. Whatu le tua olo e avel nuu. Ian wha mai ro leo le tua. E tusa o le ato e fo i o to e whata milo. O aso ian to o e fase fulu. Ia o aso na le la whaavai e ilo to e tamirusanga o to. Tasi le aso, tasi le tausanga. So le fase fulu aso le no ia to suma lua le no e vaile nu. To e fo i mai wo mafua ile masa o salo ma le whaatutu o tangata il polo inga le tua. Lole tu iso to e tamiro lole o to ile afo ile vaumatua. Fase fulu tausanga. E tu sai mal fast food waso so tasi le aso tasi le tausanga o dale na mai ele fa vai le ia e fa mai lo le fisile fa felan tato fa ngaina le fa vai la e fa matala i mo valoanga ia na mai lo le vanga na tolu na e fa matala e afo e ala ina fito i mo tato valoanga ona langa o le ngana le ale valoanga o le ngana fa tusa so pe ala ona fa ngaile tuole le ngana ia mose ma whanonga Israelu. Whaatusal ia tausanga e whaasifuru, ia so e whaasifuru, ia whapena fo i ona. On tātou whaitau i waloanga, so o waloanga uma e tātou e maua mai i Tanielu, e ili Tanielu e fitu ma Tanielu e walu e whaatau i meo waloanga e whai ona, ona fo i ona whailonga fo i e whamatalai. Ia e whaonga fo i lai tātou le. Ele fo ele fatusa ele aso la so tasi le aso tasi le tausanga
ole si mafu anga lon lua ele inta fa ngaina le tulafon la e ono umio te mio valoanga awai a fa fito e tatou ia valo anga lua fe ma tol se la o afia fi mata o tu se lua fe ma tol se la waso ia ele tai aule il fa fito i mal tal fa sol pito la ngol tal fa sol pito le no e tatou e sa uma il temio e sa uma il temio a fo o tupu ia ai tau ile il temio le unga le tatou i ono pone so a tula ia so e lua fe ma tol se la le tai fito io so li sina ma fo ia ma le a fo io le o ma fo ngalon tolu la ia ona langa o la fa ngal tu spa ia le ngana ele masa nyai ona fa ngai faita wai mo teimi ele fa pe se to ia se uma ia so fa se la unga saule ia o tau masani o tau sanga uma kau sanga fa ia na saula ia io ai le o le fia so e tono o afoi o tau sanga la ia so le o tau o tatou lo mela ia e tatou te lo ai le fetou i tonu o valoanga ia ma le temi le o tatou ia nei pe o tatou susuina no fa tai ia te lo o manino le vainga le o le si mete fa manatu e na valoanga e te tau ia pe no tau la matanga nga ia o nga ia wa e mai fo i u fa mai le o fa tau na tu so kenesi la no uma ia so fo i e ono ele on ia so aso au tau sang e tatou lamba le o tu so kenesi le o se tu fa valo e mai si fo i lava tu si tono tu spa ia me tau aso yo no fo sta ngata matu i le fa valo anga fa living fa valo anga so ele tar fa ngai mo isi vai ngo tu spa ia tu la fono na ya ole anta to me lo i vai nga le i le fa ta wina po le fa matala ina mai ma matau ina mai ole ni foi titi le tau i valo anga la ne me le nta ua lo tato i loa o vai nga ia vai te lo fa ya vai nga le male tal fa sol pito pe on tato sa no i le o le tā ua o le tātou pe o le fisili, o le tā ua o le tātou loa le mea le ta o le nifo i titi le le waloa. Ina ia tātou loa ai, whaatulanga ina e le atua o le. O le tala whaasalopito, ma mea o le la atutupu ai, ma le waloanga le na walo ia mai le amtau. Pa mele o le mea, o a mea i loa ai le nifo i titi. Tusi leo tani elu e fitu ma tani elu e walu le fui sa tā ua. Tusi na e lua le ei waloanga e fōringa tutusa le lei e lua. Le valo ele tanielu e fitu. Tanielu e fitu le au mai ele valo anga ma le miti le vai tanielu i manu e fe ai fa. Ai o le manu fa atulanga mai o le leona o le urosa o le na meri ai mai manu fe ai muli le lopo le ale ngo. Ai nen tupu mai ma tautia lo na malosi tu mai mauna ni foi se fulu. Fa ese el tolu ai tu mai ele ni foi ta o le ni foi titi. A le ni foi fai mai e fai ona mata e pe o tangata e fai lona ngutu e tautala i fa sausili. O le tanielu e valu o le mea tasi, a la ua le wasui la o la ua wale o manu wale o i, a le wasui i manu e, ta o le mamo e poa, ma le o ti poa, ia, ma le whauinga ina o malo, tusa lea la valo anga i e lua. A o le mea la le fie i loa, e whape i le me ta ue i loa, i le me ta o le nifo i titi. Ia, o le wha mauningo le nifo i titi, ma le me i loa, i le me ta o le nifo i titi, le whai upolusu ma le limo le tani e lue fitu, whai mai. Na te whaia upu i le siri ese, ma wha umatia le au pa ia le siri ese. E manatu o ia, e wha aliliu i tau sanga ma tū la fono. E tu i nā tufo i la tau i lana pule se ia mawaile tau sanga, ma le valuanga le mu o le tau sanga. Ia, e le to e tau nā tia lea mea, mai o le wa tātou lua nei. O le mea le whai mai na te whaia upu i le siri ese, ma wha umatia le au pa ia. Le o tātou lua, le sa tātou talano ina mai le tala wha salopito, ma le whawinga neo tu spa ia tātala ina fo le tanielu ia le sawa ina o tangata kerisiano ma le au pa ia le atua le ana au pa mai le ti ai lima tolu walu se ia o le afe fitu se lau i wawalu afe lua se lau on sputa usanga a tātou wa aila al fesili o aina sawa ina ia an whaafitau ilole i ai o le mele o le nifo i titi lau lea o te le whaaleanga i notu po ni tangata ai atea o le upumoni ia na pau al tangata le ta ole i le lalolangi nei e tangata.
o le tamapa ia. O le pope. Na paua leo tangata le lalolangi lunga le whangai le o le tau tangata o le tamapa ia. Peitai, e tasi ale tamai tau o le tamapa ia o le atua siri esi. Ai fōringa o le atala le na o fōringa na o le winga leo le upu, fōringa mai la ua ma winga leo puna. O le fai upu le siri esi. Ma sa waina o tangata pa ia. O al silinda o le pule ai le na sa waina ai tangata ke visiano mai le afe lua se lawan sutau sanga. Ia. Tami malam la tatou le to yo ia. A le tali na sa waina le kalesia Roma pope. Te mile o tu lai mai le kalesia Roma pope. Ia a o ai le tai o le kalesia Roma pope. Ia. Na tu silafia le o bai mo le o fa fong o le Paulo le tangata o le tai na o le kalesia le Roma pope fa solo mai ai le Daniel we valu fai mai le fai mai o le tangata le o le ni fo le ta o le ni fo titi e tele lo na malos ai le o lo na lama malos e fa sili lava ia o na fa umatia e manuia fo ilo na loto na te fa umatia e malos a to ma le no pa ia o lo na fa uta foi na te wha manuia i ana sauninga pepelo. E wha siri o ia i lona loto. Na te wha o matia fo i tangata e to le, au mani noa, tula i atu o ia i le ali o li. E olo palaina, se lima ai le iloa. Ingo lau whamtalanga. Peo leo wako nau toe fo i tua le whamtalanga le whai mai na te suia aso matu la fono. Ia, lea lava olo o tātou, o lea le vevesi intasi, o le mata upu sili leo na tua ina ai le kale siaso fitu e tangata kelu siana umar sapati o le tua matu la fono. Le e fa ingoa fai mai ma pole kalesia so fitu le tulafono e peita e le ma pole kalesia so fitu le tulafono fa pe ole e ala na tausisi le kalesia so fitu le tulafono le tua le anga ole a mio le na le tua ole fa vai le na lo na malo ole fa mtalanga na tu spaia e le ala la na tausisi ai le anga ole fina ngano le na le tua ole na tulafono a o le ala fai mai Yesu ia sa mtu la fono le ala tau le ala vala ve vesini le fo ia tele nisi wala to so na om fai mai o so na fai le aso fitu o le sapati o le aonga a o le sapati o tu la fono e fa le tua le wa sui mai nei i le ulua iaso o le fesiri o aina suia ia malama tala malama la lava e o ai newspaper le kalesia katoliko la lava ye termina ta o la fa matale le kalesia katoliko o le aso sa, o le aso le kalesia katoliko. O la tauna sui mai. No winga la o whamtalanga. O mena e whailo mai e peo mele, o le ale mei lo ali ni foi titi. Ia fōringa mai o whailonga wa aiana. E mawhai ai, e le whapela o tautua ia le kalesia fitu, ma tautua i o tātou tangata. Ai le ai, o le ai manino i. O le ai wha manino o lava il tuspa ia. Ia fōringa wa aia. E mautino ai. Le si vere fai mai na te AVS tau langa mana AVS ia na te AVS ia tau langa ia fai so fesili ole ale me ta ole ale me lo ale me ta ole AVS na AVS mai le kalesia katoliko me ta ole tau langa ia fai so na o yes no maliu lo yesu sa lua le iol mal wale to ia ni tau langa sa fai tangata Israel mole fa mangalo ina o ngasala sa o ia ave manuli ana go olo lava ina o tu lai mai le kalesia pope la to suia lo le mele wale to te talo tangata ia Yesu e fa mangalo o wana o Yesu e fa mangalo ngasala a o tangata ave la to fa e tau ia patele ngasala ma ave ia la to tu e fa mangalo ia ngasala a ila ule mata la ule til el tu spa ia fa winga ina na le me la sile na me mautino ta sile na me mautino ai o le ni foi titi, o ai le ni foi titi. Pea na foi atu la, ele fa aleanga seisi. A fa maoninga na, o le me ta o le ni foi titi. Le le tanielu e fitu mal tanielu e valo anga le tuspa ia. Pe la tatu talano, ele pe pelo tuspa ia. A tatu waine le fa solonga tal fa sol pito i malo mal fa sol me le foi sa talano. Sa ta o sunga saman. Le fa sol mai o malo se o le malo mo le muli o le malo roma le na amata i ole. Pa mtalanga e tanielu tupua. O le malo muli al malo roma se io ina vai vai ina fa solo mai ai tu la mai ai ni foi titi tu la mai le pule le ia le ala wata o foringa o ne na foringa mai ila ule mata mala fai tau tu spai e lo le ai le meta o le ni foi titi amen ma nei vai o le sile me pe anta tu amata mai ele no ai si me io la tu
ai i le tātou toi wa ai le tala wha pito i pe ona urua i maua e au ngata mao le wha brutisano i no toi tepa i ma toi wa ai le wha taunu unga mene e tele ai si mau wha taunu unga e tele fo i stangata na whaia me o upu whai ma ai le eise se na tupunga mai le manwhi ai lea pe ona tātou tā ua le manwhi ai o le wha tusa lea o Roma ai tupunga mai le nifo i titi tātou loa umala o le nifo i titi o le malo ia tātou loa le malo na tupunga mai i o le malo e o rua le wha e o rua le wha le lotu ma le pule wha le malo so tātou loa umala po ai la sisi i le lalo langi ngā waikai e le isi whekau ma whekau ni le i whatunga nea e na o le pule al popi ia whaapopolola i mga i mea pēnga e sa ngoa o makua i whekau i le leile le whaafkau inga o le tala whaasoro pito mai mena tā ua e alawa le awala le whaasoa e tātou o le historicism po le atau nuunga o le vāenga tala whaasoro pito le la si tātou i tupea i le inisia o onga o le ale na si vāenga tā ua tau te maua mai le vāenga o walo anga i tusipa ia e whaatau la i le teimi nei maron whaataunga Yo te ole vaenga le e fo e ta o tato faso le nga il fa un tato faso il vaso nei le au mai le fo le o nga le fa ta un fam sino su o fam sino su o la fo e le vaenga na le e fo e ta o il tato matua le fa mai le fa ta e upole o tato mau o tu se ia toa fiafi matai au e lua afe ma tol se lau o fa mai nai le o manu manu o le fa sinonga la e o le afo i o le o nga le fa vai e le tato mautino ina po ai tato mai le tala fa so pito o le melna le ta wai le tuspa ia mo tato ina ia o ai ni nefu ia tato po ai tato o fen tato o mai ai wai ele te tato iai pe ana fa pe ele ai le tala fa sol pito tuspa ia ma valo angol tuspa ia mena le nta o le tat fa sol ang tat te lo tal no ni mefo yoi o le tato te fa so ai lungo o fa mautuina mausa li le leilo na lona fa tatianga mai su e nga tama na mata mai ai le ngai oinga le ta o tanto o le ngai oinga fa protsano le na toe la ngale le ta uo valo angol tuspa ia na lai ona i loe tama o fa tutuanga po fela la te ai o ai fo ila to o tangata e ta noi o tangata tutupu mai va maola mai tonu ole o la fo le calci cristiano le lo e tanto le calci cristiano i lalo le ngoa cattolico Roma io o vai taula le tanto noi tanto o cattolico Roma le il au cristiano la o le amatangal na o tal fa sol pito le tanto tal nome i no umale il teme o Yesu mon so ia so mai role e calci e fitu le e fa matala ile le toenga ole tal fa sol pito o au cristiano mai le nga luenga Yesu ma la so se tau mai ya tato so el fai unga la ole afo ole valo anga le lu afe mal tosla o fefi matai e fa sino el tausanga tasil valu tasil afe valu se la fast full mal fa ia ol mena lenta o tele tato fa so fa tasile o valo anga o tuspa ia le mai tanielu mal fali ai fa ma ni el tal fa sol pito wa u fa ma wina ta e tato fa talanga fo io fa talanga o man fa ma wina o mauti no el tal fa sol pito le kasi ke visiano na iaile swinga na o iaile kasi ke visiano a swinga la ena tupu o mal temio malolo na fa te malole o Roma ia le la ta te mal mai o temio tu la mai le fo ile ia il malo Roma se io il temino fa i fo ile pule al malo Roma le tato te lo mel tal fa sol pito o inana amata mai ona tu la mai le fainga malo fo po le pule nga fo le e tato pe na pasi mai tato mai tu ai o le ngai wing fa protestant o le pule fa pope
so le pule fa pope fa tu la I mai te mila e o tala fa ke siano so le kasi ke siano le tato o tato wa ia na o mai na o le vai luanga la o le afo I o le maftanga fa tasi al tino le ta o la protsano male e kasi katoliko Roma mai te mila le na tupu I te mila e fa ingoa tato o le afo o le afiafi mata o lua afi mata se la e amata mai le valoanga mo la e o le afi lua se la wono se fulta usanga le tato te loa mai lava I valoanga e fa matala e tanienu tato o masani ai o le I masani fa longo ia valoanga ia tau sia ia vel tato fa so mafuanga e fia fisili ai ma fia faitau ma fia su e I valoanga ne ina ia loa ai po ai tatou a fe foi le tatou tio mai a fe tatou ngai a wa al mafuanga na o valoanga e so fa sinonga le tanu ai tatou le e tauina na ho e tau tanielu e fitu to e tau tanielu van o le vai ngai tas le vai e tanielu fa le tanielu fitu to e fa tale tanielu van o le fa sinonga na le tau tatou fa sinonga su o le temila e wa fiu e su le lang ya ma a mataile nga luenga fa tua a Yesu I le langi no umolon to tu mai ia ma fa o waile ia tala anga o le valoanga se tau le unga te miole tabal mai o le ma so tau tele le vaenga le o le fa misinonga mo tatou ona langa o ina le tau la ia le tatou mamala maanga ile me sa waile fe au fa pito mo te miole unga fe au la le talo tatou le fe au angelo to na mo el fa linga sful mal fa ia a mata mal fa linga sful lu ma sul tolu ma sul fa ma sul fit ia o lo ia I va nga ta wala e fa ta wanga il fam sinonga le ta to tal no ai ia o le meta wala le ia ta to o ta to le o ma elinga luenga o le to e fa fangu ina o le ta o valo anga mo tino le ta to ke siano protsano o no le mafuanga o le tele o la fo o le au ke siano protsano wa lato la foile ia valo anga ia pe on tato mo mai tu a o fa tu tuanga to paua le o le tino lo to nei o le au ke siano lo tau ave na pe o nga ia ma fa tala pe ia valo anga ia pe on tato mo to ia o le au ke siano a sofitu o to e fio mai so ele tu fa pito ai na tatou se vai ai wo tu fa pito ai tatou il fe au o lo mai ina ia tatou fa o lo ina ma tatou fa talaina ma to fa talaina se io na fetou ia wa temne o tatou ia nei o valo anga mai en tatou mo mai tatou fa tala pe ina le tatou vai u fa mai tatou tilo lo na fa tau unga wa alvaenga na le tau o tatou fa so le so nei fa mai le fio nga Yesu o ta mai ta watu nei me ia te oto ina ia o te me tupu ai o to iloa ia no mai ta watu ia te oto longa winga la e te tau ona tu sa mai le fio nga Yesu e te tau on tatou iloa fa matala le valoanga ma tatou iloa ona mai ta wina le te me e fa tau nu ai valoanga e pe ona tusia so ava pela e na tatou iloa valoanga e tatou tele iloa fa tau I on temi e fa tau nu ai ma tatou mai tau wina lona ngaso longa lo winga tatou tele o e tatou tele o fa nga ina le valoanga e sauni ai tatou ele tua mo meo le o mai mo meo le atu se io ele temi fa di mai ele a tau tele tatou malama o valoanga nei o valoanga e o tasi ma tala fa so pito o tatou lalu langi o le ho tatou mo le mawina o fa tau wina valoanga pe tusia ya te lo lo fai tatou temi o le to lava tatou temi to le e vaenga le to le o itu ai ngai tono le fenga tuai po o me fo I fa tusa ia nga I maliu Yesu ma le fio mai Yesu ia o sina vaenga ta o valoanga tono tuspa ia amen te le pe so no fi so no fai o vaenga le ia o fai o tatou le sona o o le vaenga mulina tatou le sona ne o lo ia me na pe ni ata fa tusa le per fa tai inga le ma te suma lo fa le fa me Yesu
fa pe ya na ye yo na po e tolu mana vole ia fa pe na na ye la tali on tanga ten mana vole le to po ia male lo mai lima sumal fa le fa mai ole atamu mo ole ata mal fa tu so yesu ole atamu mul fa inga winga umana ole o fa tu sa umana pe fo ole si tia fa mai le io ne tolus fu fama sulima fa pena si tia mo se lungo le ngate le fa pena na si tia le atali il tanga mo to sina uma ye tanga fa ola ina o ata fa tu sala na ole me io valo anga ma le o fa li wina i termine ma fa ma va tato va ye ile fa ma ningo me ye ta o valo anga ma le fa winga ino tu spa ia ma na fa li un ia mo o le va ngul no tatu temi ma ai to fa te patato sa ningo le malu fa lola fa tonu le tua ia mos o le ata ato ane na o le fa o tanga ma ia uma pe ia le ata ato al fa o tanga tai mai ai le toa se io me pa ia se io me si no pa ia o le ata ato na o nga wenga yesu ma fa o tanga pe io ni me fa tu sale na ave le malu ia Israel ia le ata na ne na fa ave le tu fa va pe o se ata fa va lo ile me o le ata como na ia o le ja for en is het daar woord waaier nou de vaart ino de faultanga mai de feng toi le ta o oni waaier o valo anga awa e lua tu si le te lo ya e tua dedicator feng ngo fo anga il falta fa ya tu so e peru tu so fa linga ta tu va vai le mau il le tu sinai lo e feng ngo fo o le falta fa ile le onga ton ma le faunga whaatau o le whaafasanga ina o le ngate le ngana ia e whape fo i whiau le au mai ai nonu inga e tau mai ai tātou e le iso ona whaia e le atua mea nai whenga inga tuai ana i lona whaatau ngā mo le luma nai mo tātou ma whaatanga ma taimi o le unga lau tātou iai ia kui se saunanga o mai an tātou le sa ia whaaftai o le tātou whaasoana mo le nehi fo i le sona se fulu ma le tasi tātou whasoa ina ia e manino ai i le whataunga o tātou malo i tono na whionga le atua o lea lava tātou te iai lalo whaamalu lava pe whape whio na whaawinga lea tuspa ia a tātou whasoa nei ia le tātou whasoa pe whape whio na whaawinga ia malo anga o tuspa ia whamoe moe whasoani atu oi ia i lau sa i linga a maise lava whaawinga ino malo anga whaamanuia le atua i lau whaafonga maise lau sa i linga ia mo le tua malona fina ngalo ai mo le taimi nei ia e whaaso i fuatu ia tātou polkalame nei tātou toi mau fo se si whilo inga i le sona se funu ma le lua ia ua saunia mai foi mo i tātou uma o lau whain tātou talo pāwhtai le tua i lau fionga le nei ua mātou folosia tui nātou foi i uluma whaamole mole a o whapena o na mai moina i nātou o maua le nei whaasai lau ia whaamanu ia tele lava After tele lo fa fonga mai ono Yesu. Amen.